Mes frères, mes sœurs, ce n'est pas un hasard si vous entendez ma voix aujourd'hui. Car ce message est un rendez-vous divin. Un appel du ciel. Une convocation spirituelle. Toi qui écoutes en ce moment, sache-le, cette prière est une arme. Une parole vivante. Une déclaration de guerre contre la fatigue, contre la peur, contre toute force qui tente d'éteindre la lumière que Dieu a placée en toi. Aujourd'hui, nous allons prier, mais pas comme d'habitude. Non. Aujourd'hui, tu vas te relever dans l'esprit. Tu vas reprendre possession de ton territoire. Tu vas fermer les portes à l'ennemi et ouvrir les fenêtres du ciel sur ta vie. Si tu es fatigué, tu vas recevoir la force. Si tu es attaqué, tu vas recevoir la protection. Si tu es dans la confusion, tu vas entendre à nouveau la voix de Dieu. Et si tu te crois perdu, tu vas comprendre que tu es déjà victorieux en Christ. Oui, cette prière va secouer ton âme, fortifier ton esprit et libérer des choses que tu croyais bloquées depuis longtemps. Car la parole de Dieu ne ment pas. Elle dit dans Ésaïe 55, 11 que la parole qui sort de sa bouche ne revient jamais sans effet. Elle accomplit ce pourquoi elle a été envoyée. Et aujourd'hui, cette parole est envoyée vers toi. Alors, prépare ton cœur. Laisse tomber tes distractions. Mets-toi à l'écoute du Saint-Esprit. Car le feu de Dieu va descendre sur toi. Et rien ne sera plus comme avant. Ô Éternel, mon Dieu, avant même d'ouvrir ma bouche pour te demander quoi que ce soit, je viens d'abord t'élever, te glorifier, te célébrer. Car tu es digne, ô Seigneur. Digne de recevoir toute louange, toute adoration, toute reconnaissance. Tu es le Dieu qui ne dort ni ne sommeille. Celui qui veille sur ma vie, même quand je ne te vois pas. Tu combats pour moi dans l'ombre, tu détournes les pièges que je n'ai même pas remarqués. Tu as été mon refuge quand j'étais au plus bas, mon soutien quand tous les autres m'avaient oublié. Merci pour ta fidélité, celle qui ne dépend ni de mon mérite ni de mes œuvres, mais de ton amour infini. Merci pour la croix, pour le sang versé, pour le pardon accordé. Merci pour les nuits où je croyais être seul, mais où ta main était sur moi. Merci pour les victoires invisibles, pour les miracles silencieux, pour les portes que tu as ouvertes sans bruit. Tu es mon rocher, mon abri, ma forteresse. Le psalmiste l'a dit, et je le proclame aussi. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, mon Dieu est mon rocher, en qui je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Psaume 18h2. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi pour les chaînes brisées, pour les pensées renouvelées, pour les batailles remportées dans le silence de mes prières. Je ne veux jamais oublier ce que tu as déjà fait. Même si mes yeux ne voient pas encore tout ce que j'espère, mon cœur choisit de te louer. Car tu es Dieu, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Tu règnes. Tu es saint. Tu es juste. Et tu es bon. Père céleste, je viens devant toi aujourd'hui, le cœur humble et l'âme affamée de ta présence. Je reconnais ma faiblesse, mon insuffisance, et mon besoin vital de ta force divine. Seigneur, mon corps est parfois fatigué, mon esprit lassé, et mon cœur chargé des combats invisibles que je mène chaque jour. Pourtant, je sais que ta puissance se manifeste pleinement dans ma faiblesse, et c'est pourquoi je me confie en toi, mon refuge inébranlable. Ésaïe a proclamé ta promesse, et aujourd'hui je la réclame avec foi. Ne crains rien, car je suis avec toi, ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu, je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite victorieuse. Ésaïe 41, 10. Renouvelle en moi, Seigneur, cette force inépuisable qui vient de toi seul. Que ton Esprit Saint vienne souffler sur mes forces défaillantes comme une brise vivifiante. Ravive en mon cœur le feu de la persévérance, de la confiance et de la paix qui dépasse toute compréhension. Que ta puissance me soutienne, me relève, me pousse à aller de l'avant malgré les épreuves. Je te demande, ô Dieu Tout-Puissant, de revêtir mon âme de courage, ma volonté de ténacité, et mes pas de fermeté. Ne permets pas que l'adversité me brise, mais plutôt qu'elle me transforme en un témoignage vivant de ta grâce. Que chaque défi soit une occasion de grandir dans la foi et de me rapprocher de toi. Couvre-moi de ton manteau de protection, Seigneur, et fais de moi un instrument de ta paix et de ta victoire. Que ta lumière éclaire mes ténèbres, que ta sagesse guide mes décisions, et que ton amour infini soit la source inépuisable de mon renouvellement. Car tu es la force dans mes faiblesses, la lumière dans mes obscurités, le berger qui ne laisse jamais son troupeau s'égarer. Je me remets entièrement entre tes mains puissantes, confiant que tu es fidèle à ta parole,
et que tu mèneras mes pas vers la victoire en Jésus-Christ. Seigneur, en ce moment solennel, je proclame avec assurance la vérité de qui je suis en toi, car mon identité ne repose pas sur mes faiblesses, mes erreurs ou mes circonstances, mais sur l'œuvre parfaite accomplie par Jésus-Christ à la croix. Je suis un enfant de Dieu, racheté, aimé et choisi avant la fondation du monde. Ta parole déclare avec puissance dans 2 Corinthiens 5h17, « Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici, toutes choses sont devenues nouvelles. » Aujourd'hui, je me tiens dans cette nouvelle création, revêtu de ta justice et fortifié par ta grâce. Je refuse de laisser le doute, la peur ou la condamnation définir qui je suis. Je suis libre de toute accusation, car le sang de Jésus m'a purifié et me rend digne devant ton trône. Comme il est écrit dans Galates 3h26, vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. Je suis donc héritier des promesses célestes, co-héritier avec Christ, appelé à marcher dans la victoire, la puissance et l'autorité. Je déclare que je ne suis pas la tête, mais la tête est en Christ, Colossiens 2h10, et par lui, je suis plus que vainqueur. Rien ne peut m'éloigner de ton amour, Romains 8, 38-39. Je suis une lumière dans ce monde, une ville placée sur une montagne qui ne peut être cachée, Matthieu 5h14. Saint-Esprit, ouvre mes yeux spirituels pour que je voie pleinement la richesse de mon héritage en toi. Aide-moi à marcher chaque jour avec assurance, sachant que je suis fortifié non par ma propre force, mais par la puissance de celui qui m'a appelé. Je suis appelé à un destin de gloire, à une vie d'abondance, un témoignage vivant de ta bonté. Aujourd'hui, je me lève en Christ, revêtu de son armure, prêt à affronter chaque bataille avec foi, espoir et amour. Mon identité est en Jésus, et en lui seul, je trouve ma valeur, ma force et ma paix. Seigneur Tout-Puissant, dans les moments où les tempêtes de la vie grondent autour de moi, quand les vents du doute soufflent fort et que les vagues de l'épreuve menacent de submerger mon âme, je choisis de fixer mes yeux sur toi, mon refuge inébranlable. Même lorsque l'obscurité semble m'envelopper, ta lumière brille plus fort que toutes les ténèbres, illuminant mon chemin et calmant la mer agitée de mon cœur. Comme Pierre, qui marcha sur les eaux au milieu de la tempête, je tends la main vers toi, Jésus, sachant que tu es ma force et mon secours, Matthieu 14, 29-31. Quand mes pas vacillent, que mes forces faiblissent, relève-moi. Ne permets pas que je sombre dans la peur, mais donne-moi le courage de persévérer, car ta présence est mon encre. Je me souviens des promesses que tu as faites, Seigneur, dans Ésaïe 43, 2, « Quand tu traverseras les eaux, je serai avec toi, quand tu marcheras dans le feu, tu ne te brûleras pas, et la flamme ne te consumera pas, ces paroles sont ma certitude, ma paix dans le chaos. » Tu es là dans chaque difficulté, dans chaque bataille invisible, dans chaque combat que je mène. Quand la vallée de l'ombre de la mort se présente, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, Psaume 23h4. Ta présence est un bouclier, un abri sur où je peux me reposer et trouver la paix. Rien dans ce monde ne peut m'éloigner de ta fidélité, et ta paix qui surpasse toute intelligence garde mon cœur et mon esprit, Philippiens 4h7. Dans les tempêtes, je choisis de louer ton nom, de déclarer ta souveraineté, de proclamer ta victoire. Car tu es le Dieu qui calme la tempête, qui marche sur les eaux et qui ramène la paix là où il y avait le tumulte. Avec toi, je suis invincible. Avec toi, la victoire est assurée. Je m'abandonne à ta puissance, je m'appuie sur ta promesse, et je marche dans la confiance que tu ne m'abandonneras jamais. Ta présence est ma force, aujourd'hui et pour toujours. Père Céleste, en ce moment sacré, je m'élève en intercession pour chaque âme qui entend cette prière, peu importe où elle se trouve dans ce vaste monde. Toi qui connais les cœurs, les luttes secrètes et les combats invisibles, je te demande de venir toucher personnellement chaque vie, comme une douce pluie qui rafraîchit la terre desséchée. Que ta paix divine inonde leur esprit, chasse la peur, et qu'ils sentent ta présence réconfortante comme une étreinte inébranlable. Pour ceux qui se sentent seuls et abandonnés, rappelle-leur qu'ils ne sont jamais seuls, car tu marches à leur côté chaque instant. Pour ceux qui portent des fardeaux invisibles, je prie pour que tu allèges leurs charges, que ta force devienne leur soutien, et que ton amour soit un baume guérisseur sur leurs blessures. Que ta lumière brille dans leurs ténèbres, qu'ils puissent voir la main tendue du Père qui ne laisse jamais tomber ses enfants. Seigneur, pour ceux qui traversent des épreuves physiques, des maladies, ou des douleurs qui semblent insurmontables, déverse ta guérison et ta restauration. Restaure leur corps, renforce leur esprit, et renouvelle leur espoir. Pour ceux qui sont pris dans la détresse financière, ouvre des portes impossibles à ouvrir, pourvoir à leurs besoins selon ta richesse glorieuse. Pour ceux qui luttent dans leurs relations, qu'ils expérimentent ta réconciliation et ta paix qui dépasse toute compréhension. Je te prie aussi pour ceux qui doutent, qui se sentent faibles ou perdus,
que ton Esprit Saint souffle la foi dans leur cœur, qu'ils se lèvent avec confiance et courage, sachant que celui qui est en eux est plus grand que celui qui est dans le monde. 1 Jean 4:4. Que ton Église, ce corps de croyants, soit un refuge de prière, d'amour et de soutien pour tous. Au nom puissant de Jésus-Christ, je déclare que ta grâce, ta miséricorde et ta puissance agissent dans chaque vie. Que ta bénédiction coule comme un fleuve abondant, renouvelant, fortifiant et conduisant chacun vers la victoire en toi. Amen. Ô Dieu Tout-Puissant, source de toute vie et de toute guérison, je viens à toi aujourd'hui, le cœur humble et confiant, pour réclamer la puissance de ta restauration sur chaque personne qui m'écoute. Seigneur, tu es le grand médecin, celui qui guérit les cœurs brisés, restaure les âmes fatiguées et fait jaillir la vie là où il n'y avait que désolation. Je te prie, déverse ton huile sainte sur les blessures invisibles qui tourmentent tant de vies. Que tes mains guérisseuses touchent chaque douleur, chaque maladie, chaque blessure intérieure. Toi qui as porté nos souffrances sur la croix, toi qui as marché parmi les malades et les affligés, je te demande de renouveler ta grâce et ta force dans les corps faibles et malades. Que ta lumière dissipe les ténèbres de la maladie, que ton souffle vivifiant ranime chaque cellule, chaque organe, pour que la santé parfaite s'établisse selon ta volonté divine. Seigneur, nous savons que la restauration ne concerne pas seulement le corps, mais aussi l'esprit et le cœur. Libère ceux qui sont prisonniers de la culpabilité, du passé, des chaînes du péché. Que ta paix profonde envahisse leurs âmes, qu'ils trouvent le pardon et la délivrance en toi. Restaure les relations brisées, renouvelle la confiance, et bâtis des ponts là où il y avait des murs. Dans ta parole, tu promets en Jérémie 30, 17, « Je te rendrai la santé et je te guérirai de tes blessures », et aujourd'hui, nous nous saisissons de cette promesse. Que chacun qui s'approche de toi reçoive une manifestation tangible de ta grâce guérissante. Que ta présence soit un refuge sûr, un lieu de paix où chaque blessure trouve son baume, où chaque cœur trouve sa joie. Seigneur, dans ta grande compassion, relève-nous. Que ta restauration soit un témoignage vivant de ta gloire, une lumière qui éclaire les ténèbres du monde. Nous croyons en ta puissance, et nous déclarons que dans le nom de Jésus, il y a guérison, vie et renouveau. Amen. Seigneur Tout-Puissant, aujourd'hui je me tiens dans la vérité de ta parole, affirmant la liberté que tu as acquise pour moi par le sang précieux de Jésus-Christ. Je proclame que je ne suis plus esclave de la peur, du doute, ni des chaînes invisibles qui m'ont retenu captive ou captif. Car ta parole dit clairement dans Jean 8h36, « Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. » Et c'est cette liberté, ô Dieu, que je réclame dans ma vie, dans mon esprit, dans mon cœur. Je rejette toute oppression, toute domination de l'ennemi, toute puissance maléfique qui cherche à troubler ma paix et à dérober ma joie. Au nom puissant de Jésus, je brise les liens, je détruis les forteresses de l'ennemi, et je marche dans l'autorité que tu m'as donnée. Car tu as dit en Luc 10h19, « Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi, rien ne pourra vous nuire. » Je me revêts de l'armure de Dieu, avec la ceinture de vérité, la cuirasse de justice, le bouclier de la foi, le casque du salut, et l'épée de l'esprit, qui est ta parole, Éphésiens 6, 14-17. Chaque jour, je choisis de marcher non selon la chair, mais selon l'esprit, en dominion et en victoire. Je refuse de retourner à l'esclavage des vieilles habitudes, des pensées négatives ou des blessures anciennes. Je suis un enfant du roi, investi d'une autorité divine pour régner dans la liberté. Saint-Esprit, remplis-moi de ta puissance. Enseigne-moi à discerner les tactiques de l'ennemi et à tenir ferme dans la vérité. Que la lumière de Christ éclaire mes pas, que je sois un témoin de ta victoire et un canal de ta liberté pour ceux qui sont enchaînés. Donne-moi le courage de proclamer cette liberté autour de moi, de défendre la justice et de libérer les captifs par la puissance de ton amour. Aujourd'hui, je déclare, je suis libre, je suis fort, je suis victorieux, car Jésus est ma force et mon refuge. Toute chaîne est brisée, toute oppression s'enfuit, et je marche dans l'autorité royale qui m'a été donnée. Que ta gloire soit manifestée à travers ma vie. Père Céleste, source de toute provision et de toute grâce, je viens humblement devant toi aujourd'hui, reconnaissant que tu es le Dieu qui pourvoit à chaque besoin selon ta richesse infinie en Jésus-Christ. Tu connais les défis et les inquiétudes qui pèsent sur nos cœurs, les luttes silencieuses que nous portons chaque jour. Je te confie ces fardeaux, sachant que tu es fidèle pour prendre soin de nous, même dans les plus petits détails de notre vie. Pour ceux qui cherchent un emploi, ouvre des portes invisibles que personne ne pourra fermer. Que ta main puissante conduise leurs pas vers des opportunités qui surpassent leurs espérances. Donne-leur la patience de persévérer et la confiance de s'appuyer sur toi, car tu es leur berger et leur guide.
Pour ceux qui traversent des difficultés financières, sois leur source inépuisable de bénédiction. Que tes promesses dans Philippiens 4h19 se manifestent puissamment, mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse, avec gloire, en Jésus-Christ. Seigneur, je te remets aussi les familles divisées, les cœurs blessés, les relations brisées. Restaure l'amour, la paix et l'unité. Que ta présence guérisse chaque blessure et renouvelle chaque lien. Pour les étudiants, je prie pour la sagesse divine, la concentration et la persévérance. Que leur esprit soit éclairé et leur avenir rempli d'espérance. Pour les malades et ceux qui souffrent, toi qui es le Dieu des miracles, étends ta main guérisseuse. Que ton esprit de vie remplisse chaque corps, apportant restauration et renouveau. Que ta paix qui surpasse toute intelligence garde leur cœur et leurs pensées. Père, je te confie aussi nos besoins invisibles, ceux que nous n'osons pas toujours exprimer. Tu es un Dieu intime, attentif aux murmures de nos âmes. Remplis-nous de ta paix, donne-nous la force d'avancer, et enseigne-nous à faire confiance à ta sagesse parfaite. Je dépose entre tes mains tous ces besoins, certain que tu es un Dieu bon, fidèle et toujours présent. Que ta volonté s'accomplisse, et que ta paix règne dans nos vies. Seigneur souverain, Roi des rois et Seigneur des seigneurs, nous nous approchons de toi avec révérence, reconnaissant que toute autorité vient de toi. Tu tiens dans ta main le cœur des rois et des dirigeants, et nul ne peut échapper à ta volonté. Aujourd'hui, nous te prions pour les leaders de ce monde, ceux qui portent la lourde responsabilité de gouverner, de décider et d'influencer des millions de vies. Père, donne-leur la sagesse qui vient d'en haut, cette sagesse pure, pacifique, pleine de bonté et de discernement. Inspire-les par ton Esprit Saint, éclaire leurs pensées et guide chacun de leurs pas. Que la justice soit la fondation de leurs décisions, que la vérité soit leur boussole, et que l'amour du peuple qu'ils servent habite profondément leur cœur. Nous te prions pour les chefs d'État, les élus, les juges, les responsables économiques et sociaux. Protège-les des tentations qui divisent et corrompent. Fortifie-les dans leurs moments de faiblesse, redresse-les quand ils chancellent, et rappelle-leur qu'ils rendent compte devant toi, le Dieu Tout-Puissant. Seigneur, nous te remettons aussi nos nations, confrontées à des défis immenses, conflits, injustice, pauvreté, violence et division. Que ta paix, celle que le monde ne peut donner, règne sur chaque territoire. Que ta lumière dissipe les ténèbres de l'ignorance et de la haine. Que les peuples s'unissent dans la justice, la compassion et la réconciliation. Pour ton Église, corps du Christ sur terre, nous demandons une effusion nouvelle de courage et de foi. Fortifie les pasteurs, missionnaires, intercesseurs et serviteurs, afin qu'ils portent haut la flamme de l'Évangile. Donne-leur audace et persévérance, qu'ils soient des témoins fidèles, même face à l'adversité. Que ta volonté s'accomplisse sur la terre comme au ciel. Que ton règne vienne, et que ta justice s'établisse pour toujours. Au nom puissant de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur, Amen. Seigneur Tout-Puissant, dans ce monde rempli de défis et de luttes, il nous arrive de traverser des moments d'épreuve où notre foi est mise à rude épreuve, où notre cœur est tenté de fléchir. Pourtant, tu nous appelles à tenir ferme, à ne pas abandonner, car la victoire est promise à ceux qui persévèrent jusqu'au bout. Père, nous venons à toi aujourd'hui, affaiblis parfois, mais remplis d'espérance, car nous savons que tu es notre refuge et notre force. Quand les épreuves frappent à notre porte, quand les souffrances semblent infinies, rappelle-nous la vérité de ta parole, mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Jacques 1, 2-3. Aide-nous à comprendre que chaque difficulté est une occasion que tu nous donnes pour grandir, pour mûrir dans la foi et pour devenir plus semblable à Christ. Donne-nous, Seigneur, la force de persévérer comme Job, qui malgré ses souffrances a déclaré « Quand il m'aura éprouvé, je sortirai pur comme l'or » Job 23h10. Que nos cœurs restent fermes, nos yeux fixés sur toi, même quand le chemin semble obscur et semé d'embûches. Que ta paix, celle qui surpasse toute intelligence, garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Ne permets pas que le découragement ou la peur prennent racine en nous. Au contraire, renouvelle notre foi chaque jour, allume en nous un feu ardent qui refuse de s'éteindre, même face à la tempête. Que notre persévérance témoigne de ta puissance et de ta fidélité. Père, enseigne-nous à avancer par la foi et non par la vue, à garder la confiance que tu as des projets parfaits pour nos vies, même quand nous ne comprenons pas les circonstances présentes. Fortifie-nous dans l'attente, et rends notre foi victorieuse. Nous te louons, car tu es le Dieu qui transforme l'épreuve en triomphe, la douleur en espérance, la faiblesse en force. Que tout soit fait pour la gloire de ton nom. Amen. Ô Seigneur, Dieu Tout-Puissant, nous te louons et t'exaltons pour ta grandeur infinie,
ta bonté sans limite et ta fidélité qui jamais ne faillit. Tu es le Dieu des miracles, le rocher inébranlable sur lequel nous nous appuyons. Aujourd'hui, en ce moment sacré de prière, nous élevons nos voix et nos cœurs vers toi avec une profonde reconnaissance. Tu as écouté nos supplications, tu as accueilli nos larmes, et tu as marché avec nous dans chaque vallée sombre. Que ta gloire remplisse nos vies, que ton nom soit sanctifié en toutes choses. Au nom puissant de Jésus-Christ, je déclare sur chacun ici présent une bénédiction céleste. Que la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde vos cœurs et vos pensées. Que la force renouvelée du Très-Haut vous soutienne dans chaque défi, dans chaque combat, et dans chaque victoire à venir. Que la protection divine vous couvre comme une armure invincible, que toute attaque de l'ennemi soit brisée, et que vous soyez établis fermement dans ta grâce et ta puissance. Je proclame que vous êtes des enfants de lumière, héritiers du royaume des cieux, revêtus de la puissance de l'Esprit Saint. Que votre foi grandisse sans cesse, que votre espérance ne vacille jamais, et que votre amour rayonne comme un feu ardent autour de vous. Vous êtes appelés à marcher dans la victoire, dans la sagesse et dans la paix, car Dieu lui-même est votre refuge et votre force. Aujourd'hui est un nouveau commencement. Les chaînes tombent, les portes s'ouvrent, les bénédictions abondent. Restez fermes, persévérez, car votre récompense est certaine. Le Seigneur est avec vous, il ne vous abandonnera jamais. Sa lumière éclaire vos chemins, et sa main puissante vous guide chaque jour. Allez avec la paix, la joie et la puissance de Dieu, pour vivre pleinement dans la liberté qu'il a acquise pour vous. Que sa grâce vous accompagne toujours, et que votre vie soit un témoignage éclatant de son amour infini. Amen, amen, amen. Mes bien-aimés, si cette prière a touché votre cœur, ne gardez pas cette bénédiction pour vous seul. Dites « Amen » en commentaire pour affirmer votre foi et témoigner que vous recevez la force et la victoire en Christ aujourd'hui. Partagez cette prière autour de vous, car la parole de Dieu est vivante et puissante, et elle ne revient jamais à vide. Abonnez-vous à cette chaîne Prière quotidienne pour rester ancré dans la vérité, recevoir chaque jour un souffle de vie et grandir dans votre marche spirituelle. Activez la cloche de notification afin de ne manquer aucune parole qui élève, guérit et libère. Laissez-nous vos intentions de prière en commentaire, nous nous engageons à intercéder pour vous, car ensemble nous sommes plus forts. N'oubliez jamais, vous êtes aimés, protégés et appelés à marcher dans la lumière du Seigneur. Marchez avec audace, et que Dieu vous bénisse abondamment.